examen neurológico, se observó la marcha posterior y anterior del perro. Una característica de la raza es una leve displasia de cadera, de la cual uno se puede percatar. De igual forma, su torso, ligeramente en diagonal con respecto a su plano mediano, se hace notar. De igual forma, se puede observar que el paciente tiene un problema al caminar, ya que su miembro pelviano izquierdo no proporciona el apoyo debido. Igualmente se puso a prueba la capacidad de marcha del animal en situaciones difíciles, como lo son las escaleras. El paciente demostró una gran capacidad para esta actividad. En toda exploración neurológica es necesario realizar una palpación cuidadosa y sistemática de la piel y de los sistemas esquelético y muscular del animal. La realización ha de ser realizada ordenadamente en sentido caudocraneal o craneal-caudal para detectar cualquier alteración o anomalía ósea o articular. Las reacciones postulares son respuestas o reflejos complejos en el que intervienen los sistemas sensitivo y motor. La propiocepción es la capacidad que tiene el animal para reconocer la mala posición de sus extremidades, sin necesidad de mirar. Esta se evalúa modificando la posición normal de cada extremidad y observamos cómo el animal recupera la posición inicial. Aquí estamos evaluando las vías aferentes sensitivas y vías motoras descendentes. En esta, se pone a prueba la capacidad de sostenerse y avanzar con los miembros torácicos y pelvianos de un solo lado, sosteniéndolos del lado contrario. Así, se pudo identificar que el animal tenía dificultades para avanzar, ya que en vez de realizar los saltos, el paciente mantenía inmóviles los miembros torácicos de ambos lados. La prueba de salto consiste en hacer que el paciente sostenga su peso en cada una de sus extremidades y que se desplace de forma lateral, adelante y medial. El paciente mostró un déficit en su capacidad de salto en su miembro pelviano izquierdo. A pesar de que éste podía sostener el peso, no era capaz de realizar el salto, por lo que solo se arrastraba. Se sujeta al paciente por el abdomen de forma en que el peso de este recaiga en sus extremidades torácicas y se puede impulsar en línea recta. Y este ha de ser capaz de avanzar con movimientos coordinados de las extremidades. Aquí estamos evaluando las vías aferentes sensitivas, las vías propioceptivas ascendentes y las vías motoras. Ahora en la misma posición, pero ahora levantando la cabeza del animal, estamos suprimiendo la información visual e inducimos una ligera extensión de las extremidades anteriores que nos permite detectar anomalías más sutiles. Con el impulso, el animal extiende posteriores antes de contactar con el suelo y después camina caudalmente hasta conseguir una posición correcta, y con esto evaluamos el sistema vestibular, las vías motoras descendentes y las extremidades posteriores. Se sujeta al animal por el tórax, para descenderlo hasta que las extremidades posteriores perciban la superficie y posteriormente entre en contacto con esta. Al realizar esta prueba, nos dimos cuenta que el paciente no tenía ningún tipo de reacción al contactar con la superficie, solo arrastraba los miembros. El reflejo del bíceps se evalúa golpeando los tendones de los músculos bíceps braquial y braquial y debemos observar su contracción. Se acomodó al animal en decúbito lateral izquierdo para realizar la prueba en el miembro pelviano derecho, al cual se golpeó directamente en el nervio patelar y tibial para registrar el reflejo de ambos. Después de esto, de la misma forma se colocó en decúbito lateral derecho y se probaron los reflejos del miembro pelviano izquierdo. El paciente Copo demostró tener buenos reflejos ante los estímulos de ambos miembros. Con ayuda de un instrumento, se presionó levemente el área perianal, teniendo como resultado la contracción correcta de los músculos.
El nervio óptico lo podemos evaluar observando si el animal es capaz de seguir objetos en movimiento con la mirada. En esta prueba se expuso la respuesta del reflejo que tenía el paciente de nombre Copo ante la percepción de la mano del compañero como estímulo. El paciente demostró un déficit en el reflejo, ya que al realizar el estímulo, él permanecía con los ojos abiertos. Con ayuda de una lámpara de diagnóstico se probó la reacción de la pupila del paciente en cada uno de los ojos. Ambas pupilas se contrajeron ante el estímulo luminoso. Se sostuvo al paciente de su tórax y cabeza manteniéndolo alineado a su plano medio, para así girarlo 180 grados y percibir la dirección que seguían sus ojos. La mirada del paciente en este caso no cambió y se mantuvo alineada a su plano. El reflejo de deglución se le proporcionó al paciente un bocadillo de pan para que se probara la capacidad que éste tenía para ingerirlo. Al comerlo notamos que éste realizaba un comportamiento normal e eficiente. En el reflejo cutáneo del tronco se estimulan las ramas sensitivas de cada vértebra, desde la parte caudal a craneal hasta la región interescapular, provocando la contracción del músculo cutáneo. Dolor profundo. Se puso a prueba la sensibilidad pellizcando la unión entre cada falange de las 4 extremidades. La respuesta del paciente fue una reacción mínima ante el dolor.